Shabbat Shalom. On this very warm day, warm weather is no guarantee that the neshama is warm. Here we're in a cool place, thank God, cool and dry. And we're going to warm up the neshama with our entering into Shabbat, into its beauty, into its music, a prayer, community, Torah, and all those things will warm the neshama in this very wonderful, cool atmosphere. Page 10. משוכב דחל רצונך ירוץ עבדך כמו היה השתחווה מול הדרך כי ירב לו ידידותך מנופת צור תתחזק ותתרפא והייתה לך שפעת עולם ותיק יהמו רחמך וחוסנה על בן אוהבך כי זה כך מהרה וקיבה מועד
בשרו מיום ליום ישועתו סרו בגויים כבודו לכל העמים נפלאותיו כי גדול אדוני ומהולל מאוד נורא הוא על כל אלוהים כי כל אלוהיה תחבו לאדוני בהדרת קודש כאילו מפנת כל הארץ עם רוב הגויים אדוני מלך אף תיקון תבל בבב על תימון ידין עמים במשרים ישמחו השמיים ותגן הארץ עיר המים ולא סדאי בכל אשר בו אז ירננו כל הצייר לפני אדוני כי היבה כי היבה לשפוט הארץ לשפוט בן בצדק וימים באמונתו ירנאי נרנאי ענן וערפל סביב ארצדק ומשפט מכון כיסו יש תלבנו תלבנו מלפני אדון כל הארץ יגיד השם צבקו אלו כולם כבודו ראש וכולו בפסח שמה ותשמח ציון בת הגנה בנו יהודה למען משפטיך אוהבי אדוני, סינורה שומר נפשות חסידה, מיד רשעים יצילה אור זרוע לצדיק ולשרי לב שמחה שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו את שבנתין מזמור שירו לנו נשיר חדש מלאות עשר שירו נשיר ואיני הגוי מילת צדקתו זכר חסו במנטול ביטיסה בצורם לזמר וזמר למען החינות ובמקום זמרד עירם הים ומלוא תבל ויושב בבא נהרות עם חאוכף יחד הרים ירננו לפני אדוני קיבה לשפוט הארץ לשפוט תבל בצדק ועמים במשרים פייג' 19 אנו להם הלך הרגזו עמים יושב כולם תמות הארץ אדוני בסיון גדול ורמות כל העמים שמך גדול מן הקדוש הוא עוז מלך משפטיים אתה כונן את המשרים משפט זכר
דבר עליהם שמרו עדותיו וחוק נתן למו אדוני אלוהינו אתה ניתן אל נושא היית להם ונוקם על עלילותיו אדוני אלוהינו והשתחוו להקודשו כי קדוש אדוני אלוהינו Page 21 מזמור לדביר אבל אדוני בני שמוש כבוד אדוני בהדרת קודש כבוד אדוני על המים אל הכבוד אדוני המים רבים שלום Shabbat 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 Shabbat
מה תשתוק אחי ומתה מי,
ברח נכנסו עניי העמים ונבנתה עיר תחילה היי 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 לך דודי היי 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 לקראת קרה היי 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 פני שבת פני שבת נקבלה היי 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 לך דודי היי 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 לקראת קרה היי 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 פני שבת בשבת נקבלה והיו למשיסה שעור עושהים ולחק הכל בנעליים יסיסה נעלי כאלו רעים עם סוסה קטנה גדלה היי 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 לך ואת אדוני תעריצי על יד איש ואין פרצי ונשמחה ונהילה היי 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 לך דודי היי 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 לקראת קלה היי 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 בנשמה בנשמה ונעבלה היי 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 לך דודי היי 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 לקראת קלה היי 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 פני שבת פני שבת נקבלה בואי ושלום עטרת בעלה Shabbat Mizmor Shile Yom HaShabbat on page 27. לשמחה עליון טוב
Asteha Lehagid Baboker Hasdecha Vemunatcha Balelot Vemunatcha Balelot Tov Tov Lehodot Lahaya Lehasoma Lehasoma במעשה ידיך לנן, מה גדול מעשיך אדוני מאוד, המקום השבותיך ישמע לו ידע. לשם ידע מעדי יד ואתה מרום לעולם אדוני, כי לי אוהבי אחד ומבחד ומתפרדו כל פה עליה ואתם בואים. עוד ינובו בסבא. עוד ינובו בסבא. דשנים ורננים יהיו טוב טוב להודות לאדוני להגיד כי ישר אדוני להגיד כי ישר אדוני צורי לי ולא אבלה תבוא טוב טוב להודות לאדוני אדוני מלך גאות לביש לביש אדוני נכון כי שחר נעלות נשאו נערות אדוני סבת כל המסבת דוח ים מקורות באים רבי ים אדירים ישמר ים אדירים אדוני עדותיך נאמנו מאוד עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאוה קודש אדוני לאורך Just a few thoughts about this week's Torah portion, Parshat Shoftim. Shoftim v'shotrim titen lecha b'chol sharecha, says the Torah. You shall appoint judges and officials and law enforcers for your tribes. The Torah portion opens with some rules about the administration of law. A warning on the power of the judges and a warning about the fact that they can be bribed, that they can become corrupt. We know about this in every society. This is a very serious danger that judges and the enforcement, law enforcement officials become corrupt and susceptible to bribing. And that they veer from the search for the truth. And so this is the laws that apply, as Moshe is telling the people, once they enter into the land of Israel, after the wandering in the desert, they have to ensure, ascertain that this is the way that law is going to be dealt with in the land of Israel. The Hasidic teachers, however, knowing that this Torah portion always comes around this time when we are in the month of Elul, as we're coming into the soul searching and the account taking of Rosh Hashanah and Yom Kippur, as we're preparing ourselves for that work, they take these words and turn it to the individual. Shotim, shoftim v'shotrim titen lecha. You shall appoint for yourself judges and law enforcers. And the great Rebbe was a student of the Baal Shem Tov, of the Magid, really, of the Magid of Meseritz, Yosef Yaakov of Polna, or Yaakov Yosef of Polna. It says, it notes the words lecha, shotrim v'shotrim titen lecha, you shall appoint for yourself judges and law enforcers.
says, for yourself, because it's always very easy to judge somebody else. Right? I mean, we do this all the time. We are always looking at what other people do, particularly about their failures. Look at this person, look at that person, look at what this one said, look at what this one does. And we are much more lenient, we're harsh with somebody else, we're lenient with ourselves. So he says, appoint for yourself, talking to the individual, judges and law enforcers, particularly at this time of year, so that you don't bribe yourself. You know, we go into all sorts of justifications. At this time of year, we have to be honest. We have to look at ourselves harshly and honestly. We can't be lenient on ourselves, because if we are lenient, we'll never change. We have to be lenient on other people. We have to show them kindness, and we have to show them compassion at this time of year, and forgiveness. But with ourselves, at this particular moment, there's no forgiveness yet. We have to be willing to be harsh with ourselves, to see ourselves in a strict light, and not to give ourselves a pass. We may want to give other people a pass, but not ourselves. Because if we do, we'll never change. But we go into all sorts of bribing, into all sorts of negotiations with ourselves. Well, I'm not that bad really because... Or I didn't really fail over here because we have all sorts of justifications. And the culture is a culture that promotes this type of thing. You know, be good to yourself. Be kind to yourself. Forgive yourself. How many times you've heard this thing? This is really against the spirit of these days. This is not a moment to be good to yourself and to be kind to yourself and to take care of your neshama and to give it sweet things, to give it, you know, the sugar. This is not a time for sugar. You know, the sugar tastes good for a few minutes and then it disappears, and then it makes you hungry. This is a time to look at ourselves in honesty and in truth. The Torah later says a beautiful pasuk that says like this, you have to be tam, you know the tam from the Pesach. So what is tam? We say the simple person, but the Torah doesn't mean a simple person who doesn't question. It means a person who is honest, a person who is humble, a person, according to the Kabbalah, the concept of tam is the concept of somebody who is looking for wholeness, who is looking for truth. They say that the person who is tam in the Torah, who is ish tam, Yoshevo Alim, Yaakov. Yaakov is the person who is all the time, all his life, striving for wholeness with all his imperfections, with all his deficiencies, with all the challenges in his life. He's looking for wholeness. Does he achieve it? I don't know. But he's looking. He's on the path of wholeness and he's on the path of truth. And that's what the Torah requires of us, particularly at this time, to be on the search for wholeness, on the search for truth. And not to put all this judgment aside, but to apply it to ourselves. To live with wholeness and with truth in the complexity of our lives is something very difficult. It's not simple. And this is what Rosh Hashanah Yom Kippur is about, is to look for wholeness and for truth within the complexity of our lives, not to escape it, but to dwell, to lean into it. And in that place of the difficulty that we find and the roughness that we find in the world and within ourselves, we strive for wholeness and we strive for truth. And this is the path of Elul that leads us, hopefully, to some measure of success and achievement in our spiritual work towards wholeness and truth. We're not there yet. So be willing. I invite you to be willing to be harsh on yourself. Don't listen to all this crap going around about giving yourself a pass. It doesn't work. It doesn't work. We don't improve
if we're not willing to embrace all this challenge that this month and the holidays that follow present us with. I'm going to sing a nigun. Nigun called Elul, appropriate for this time. מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני, צבאות שמות.
אל חי וקיים, תמיד מלוך עלינו, לעולם ועד, ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים, בית שפורי, אבת עולם בית ישראל, משפטים אותנו, לימדתנו. כי הם חיינו, ואורך ימינו, ובהם נהגה יומם ולילה, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. ציצית וביתם את הוספת מצוותם. למען תזגרו ועשיתם את כל מצוותם ובמה שמתזגרו. שרציתי אתכם אל הסמצאים לתחם אלוהים, אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם את 43a. אמת ואמונה כל זאת וקיים עלינו כי הוא אדוני וזולתו, אנחנו ישראל עמו, הפודנו מיד מלאכים, מלכנו הגולם, כל העריצים, האלים של מסרנו. השמנה לנו היום נתנו, ואדם הולכו לנו. תרדפיהם את שונאים, ביטאו מותי בהם, ראו עליו גאולתו, שבו ירדו לשמוע. Continue at the top of page 44. מלכותו ברצון קיבלו עליהם משה מרים ובני ישראל לך אנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוספן מלכותך ראו בניך בוקע היה לפני משה צאלי אנו ואמרו אדון אם לא לעולם ואלי עליי יפדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל בית שפורי פי השכיבנו אדוני לא ישלם ימינו וכני חיים וזו לשוחד שלנו וצל כנפיך תסתירנו כי אל שומרים אצלנו אתה כל מיני חיים ורחום אתם שמור סתם ושמור סתם salenu so
Sukkat Shelomecha Ufros alenu Sukkat Shelomecha Baruch atah Adonai Pore Sukkat Shalom עלינו ועל כל עמו ישראל ועל כל יושבי תבל ועל ירושלים בית 46 ושם אמרו בני ישראל ערב השבת למסור Shabbat Lendota Beri Ola Beni Uben Bene Israel Oti Leolam Kisheshet Yamin Asar Adonai Et Hashamayim Et Shavim Shabbat Vayinafash Yitgadal Veyitkadash Shmerabah Be'alma divra kirute V'yamlich malchute V'chayekon V'yomechon V'chayedekon Bet Yisrael Ba'gala Ba'gala ובזמן קריב וימרו אמן יש מרבה מברך לעלם עולם היה יתפרח והשתבח והתפאר ותרומם והתנשא והתהדר והתעלה והתהלל שמד קודשה ריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה Tushbechata v'nechamata Damiran v'alema v'imru amen Face towards the east, towards Yerushalayim. Spend a few moments of quiet, personal prayer. The formal text of the Amidah begins on page 47.
ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, חיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כיבם רצה להניח להם. לפניו נעבוד בעירה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. מעון הברכות אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, מניח בקדושה לעם מדושני עונג, זכר למעשה בראשית אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, רצנה במלוכתנו, קדשנו במצוותיך, שים חלקנו מתורתך, סבנו מטובך ושמח נפשנו בשורתך, ותהר ליבנו לעובדך באמת, ינחילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך, וינוחו בה כל ישראל מקדש שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. קדיש הלם פייג' 54. יתגדל ויתקדש מרבה, אמן. בעלמא דברה כאילו דבליך מלכות תבך יכונו ומכונו פככו בית ישראל בעגלה בזמן קרי ואימרו אמן. אמן יש מרבה מברך לעלם ולעלמאיה, יתפרח וישתבח ויתפאר ויתרמה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלל שמן קודשה בריחו, אלא מן כל ברכתה ושירתה תשפחתה ונחמתה דמילן בעלמא ואימרו אמן. אמן תתקבל צלותיה ונבואותיה לכל ישראל קודם עבורון דיבי שמיה ואימרו אמן. אמן יהא של אמר רבה מן שמיה וחיים עליה לכל ישראל אמרו אמן. עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל, ואימרו אמן. Turn now to page 55 to chant the Kiddush. If we have any children here, we invite them to come and get a cup of juice. We have some kids here. If we have any guests, people who are visiting from out of town, or people who are here from New York but or from New Jersey, who are here for the first time, please also come forward, and we'd like to honor you and welcome you with a cup of juice. משוחבדך אל רצונך ירוץ עבדך כמו היה, ישתחווה מול הדרך כי ירב לו ידידותך מן אופת צוף וכל טעם. Da-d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 a
ziva as dit khazek vetit rape ve haita shifkhatula baruch ata adonai eloheinu melech haolam bore pri hagafe ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו ושבת קודשו באהבה וברצון הנחיל לנו זיכרון למעשה בראשית כי הוא יום תחינה למקרא הקודש זכר ליציאת מצרים בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים בשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת Haim. Let's get the kids under the talit. Let's get the kids here. Abalach ha-goel oti Abalach ha-goel oti mikol ra יברך את הנערים וקרב אל שמים בשם אבותיי בשם אבותיי אברהם ויצחק והתגור הרוב בקרב And to the girls we say, Yesimech Elohim, Kesara, Rivka, Rachel, Belea. To the boys, Yesimcha Elohim, Kefraim, Kemenashe. Together, Yivarechecha Adonai v'yishmerecha, Ya'er Adonai panav elecha v'yifuneka, Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Amen. Page 56. עלינו לשבח לדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך. כך כתוב בתורתך אדוני מלוך לעולם ועד נאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו ושמו אחד Oh, sorry, morning. Those who mark at your side are invited to remain standing. You'll find the Morning's Kaddish on page 58. Yitkadal v'yitkadash shem rama Be'alman divra kirute v'yamlich malchute Chayechon uv'yomechon uv'chaye lechol bet Yisrael Ba'agala uv'izman kariv v'imru amen Yehei shem rama mevarach le'alam ul'alme almaya Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnase והתהדר והתעלה והתעלל שמי לקודשם בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושפחתה ונחמתה, נמירן בעלמה ואמרו אמן.
יש למה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. I can tell you it's raining outside. Did you know that? It's pouring because it's raining right here. So if you'd like to donate to our capital fund, you're welcome to do so. Be generous. We have some holes to... It's raining right here. That's why I came closer to Ari. I mean, I love him. And we've been working together for him. We're very dear friends, but you know, that's why I'm coming closer to him. I hope it's raining. I want to invite everybody to come tomorrow morning for Shacharit. Shabbat morning services begin at 9:30 here. We have, after the morning prayers and after the Kiddush, we have the first session of a learning of Ilchot Teshuvah, of the laws of Teshuvah, of repentance, pathways towards transformation, that will be with Rabbi Shuli Paso and Cantor Dave Mintz. It's part of a number of programs and resources that we're offering the community in order to prepare as adequately as possible for the Yamim Noraim. One is never really, really ready. But we have to make an effort to get there, and we have a number of resources. We have classes and workshops and all sorts of things that you'll find, and also daily emails, which we've been receiving with the wonderful Kavanot that are preparing the heart and the soul, and also to get us ready to do this work. It's not easy work. You know, it's a wonderful time of celebration, the Yamim Noraim, but it's not easy work. And we cannot do this work without preparation. We also cannot do this work alone. So if you're part of the community, I hope that you've already renewed your membership and you have selected your location for the High Holidays. If you haven't done so, please do it as soon as possible. Do it this week. Don't wait until the last minute because the staff is really on overload a few days before Rosh Hashanah. And so do it now. We are going to be mailing the card soon. Actually, the people who renew now, I think we'll have to pick them up here at the community house. And if you don't have, you're not part of the community, we invite you to be part of the community, to join us to do this important spiritual work. You cannot do it by yourself. You need a community to do it. And we offer you, I think, a wonderful community that celebrates and learns and volunteers and tries to repair the soul and repair the world as much as we can. We do it with humility, but with a lot of enthusiasm, and we are happy if you would join our community and be part of BJ. So if you're here for the first time, or if you're here as a guest, we welcome you, we invite you to come again. You'll find all the Elul opportunities in the Kol Yishurun, there are many of them, and just avail yourself of one or more of these opportunities, and you'll be on the path towards Rosh Hashanah and Yom Kippur. We have on Tuesday the screening, the final screening of the summer series called Occupy the Roof, Summer Social Justice Film Series. It will be the last film, and it will be an opportunity. It's called The Heart of Nuba. And it's an opportunity also to meet and to greet our new rabbi, assistant rabbi, Erin Glazer, who has moved to the city from D.C. this week. She already started working this week, and she will be here Shabbat morning, and she will be with the kids and the families, and she begins her journey here with us, her rabbinate, her teaching, her leadership with us. And on Tuesday, if you go to the film, you will be able to meet her. There will be many other opportunities to meet and to greet and to welcome Erin into our community and her family. So all of that is in the Kol Yishurun and much more. And so we invite you to take it home and to read it. Morning Minyan, the summer's still not over, and we have many Minyan regulars who are away. Morning Minyan on Sundays at 9:30.
on weekdays at 7:30. This is the month of Elul, so each day ends with a reading of a special psalm that we will now chant a few verses of now, and the sounding of the shofar, another way to get us closer and to open the heart and the soul to the Yamim Noraim. We conclude with the singing of a few verses, the bolded lines on page 59 of Psalm 27, Achad Shalti Meit Adonai. Shalti Meit Adonai Yota Avakesh Achad Shalti Meit Adonai Yota Avakesh Shivti Bevet Adonai Kol Yemehaya Lachzod benoam Adonai ulevaker bechalo Lachzod benoam Adonai ulevaker bechalo Lai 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 I pray that God gives us all strength and courage and humility and honesty to do the work that we are supposed to be engaged in as we move towards Rosh Hashanah and Yom Kippur, that it will be a time that is spiritually productive, that we will set time aside every morning or in the evening before we go to sleep or in the middle of the day just to reflect, to search inside, to judge ourselves in truth, harshly, not to give in to corruptions of or to bribes that come from the inside of the mind or the soul, and so that we might at the end of the journey emerge from Yom Kippur transformed, better human beings, ready to serve God, to serve each other, to serve humanity with more strength, with more power, with more dedication, and with holiness. Adonai Oz Le'amo Yiten, Adonai Yevarech Et Amav Bashalom. Amen. Shabbat Shalom.